for it to happen. All you have to do is use the opportunity and say, "Lord, you said I must pray. I will pray and I will make sure iindonga ziyabhidlika." Can I declare over your life njengangoku, as you are shouting a great hallelujah, kukhona udonga olophukayo efemelini yakho? Khona udonga olophukayo. You see, when an opportunity comes, it overtakes us. How does it overtake us? One of the reasons, we think elo xesha lethu lixesha lomnye. Sicinga akuthethwa nathi, kuthethwa nomnye. Sicinga namhlanje mna I'm not in the mood, I don't feel too good. You are missing an opportunity. Ngelo xesha wena usahoyene nee-feelings zakho, usahoyene nenantsika lokukhubeka kwakho, usahoyene nemood yakho, ne-attitude yakho, uthi uThixo ixesha, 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 ixesha. But namhlanje I am here to declare in the mighty name of Jesus that we will not operate in the natural time, we will operate in the supernatural time, the kairos time, the godly time, the time that operates beyond the heavens, the time that overtakes scientists, the time that overtakes the natural. I declare in your life, no more opportunities that you will miss in your life. Uvula ithuba kuthiwa bakudunyise, kuthiwa phakamisa izandla zakho, usonge wena izandla. Ixesha, ixesha, ixesha. Kuthiwa phakama ngeenyawo zakho, vula umlomo wakho. Wena ubone uba ndinxibe kakuhle kakhulu na? I cannot go crazy ngoba I have to mind my step. Kufuneka ndijonge abantu uba bandibuka njani. Ixesha, ixesha, ixesha. But let me tell you something, it is a time for us to go robust in the presence of the Lord and don't mind what your neighbor is thinking about you, because your neighbor is not going through what you're going through. Ineighbor yakho ayiyazi intlungu yakho. That's why your neighbor might as well go ahead and watch me praise like David, shout like David. Let me alone. Let me dance in the presence of the Lord. Anohlala ngethuba, anohlala ngethuba, anohlala ngexesha, anohlala ngexesha. Ufika ithuba kuthiwa makunikelweni, ngexesha kuthiwa makunikelwe wena, i-attitude change, uthi bahlimaza abantu. That's why bebenyamele uba ufuna inkonzo, vele balambile, bafuna utya imali zethu. Ulibale ixesha, ixesha, ixesha. Awunalo wena ixesha, ixesha liyakushiya. Uzayithenga nini indlu ngoba isistem yomhlaba ikuvalele? If isistem yomhlaba ikuvalele, go to the supernatural. Go crazy and say, "I'm going to the supernatural." Ootata bethu bagqobhoze kanjani? Zange bahlale ngexesha. Abanye basacrifice iimoto zabo, abanye bashiye imizi yabo, abanye bathatha yonke into abanayo, ba-emptishe bank accounts zabo ngenxa yexesha. Bambela ummelwane, yithi ixesha. Uyabona, njengoba ndithetha kukhona abangaliboniyo. Khona abangaliboniyo. Ayikho into engafumanekiyo kwi-anointing. Let me say it again, ayikho into engafumanekiyo kwi-anointing. Kwi-anointing kufumaneka yonke into. Immediately ndiba apha, ndizothulula iinto zam. Andizubonakala njengomntu ophethe iinto zam. Many times aba babonayo engathi bayabona uba umntu uphethe iinto zabo, ngabona bangazifumani iinto zabo. Ngoba babona kuphela kungabikho nto bayenzayo. Ixesha, ixesha. Don't be overtaken by time. Lingakwedluli ixesha lakho. Past wedlula lixesha, lambetha, lambhithisa, lamshiya igoboba, intombi yasesitratweni, from the palace to the streets. Wadlala ngexesha. When the king was drunk, requested her to come and perform and showcase her beauty. He said, "I cannot showcase my beauty in front of drunkards." The man quickly called the meeting. What shall be done because of this behavior? Kodwa replace her. Phelile ixesha lakhe. Dlale ngethuba. Wavuswa uEsther. Wathi evukile uEsther, lavuleka ithuba lakhe. Naye sefuna udlala ngethuba. Wafika uMordecai. Wathi kwasibani uba uvuselwe eli xesha. Uba wena uyenzi, thina uzawuvuswa mntu. Ungadlali ngethuba. Akaqabanga kukenza uYehova. Akaqabanga kukenza uYehova. Babe lumela lithi akaqabanga kukenza uYehova. I am here to declare sad news. Kukhona abazoreplace kulo nyaka. Kukho abazoreplace, because for every version there is a better version. For every level there is a higher level. If I do this and I play with my opportunity, someone better than me is coming. Uba wena awuyenzi, kwasibani uYehova ngavuswa bebe wawe. I declare in the mighty name of Jesus, awuzodlula.